Coba 200 ribu kali 200 orang, kali 100 orang aja berapa? Ya elah, Ang, kagak nyampe 100 kali ngedaftar tuh, Ang. Eh. Iya, seukuran map ini aja nih, Ang. Paling udah berapa puluh las. Eh, Pak Rete, Bu Rete, Aye memang nih, perusahaan Aye memang lagi buka lowongan kerja. Tapi nggak pakai duit alias gratis. Lagian, lowongan kerjanya juga dibukanya lewat sosmed. Ang, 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 Ang. Siapa tuh si Somad, Ang? Hah? Kalau nggak kenal sama orang tuh, jangan Ang. Eh, dia tuh nggak terdaftar di sini. Ya Kang, enggak, saya buru-buru kok, cuman enggak ya, mangga Kang. Tunggu dulu apa, Jum? Mau kemana sih buru-buru banget? Eh, bonus buat lo ya. Sekali-kali lah gue ngasih bonus buat lo. Makasih Kang. Gue yang makasih sama lo. Lo udah baik banget tiap hari nganterin makanan kemari. Makasih banyak ya. Ya, gue lanjutin kerja dulu ya. Udah, jadi tolak, jangan mikir. Siapa yang mau nolak? Orang bersyukur. Alhamdulillah. Mudah-mudahan besok diomelin lagi. Kertas apa nih? Kayaknya kertas surat, Ang. Bang Faang, Wardah mau ketemu penting banget. Hah? Wardah mau ketemu? Ada apaan ya? Kasus baru lagi nih. Jangan-jangan tuh anak lo godain juga kali. Boy, husnuzon aja bentar aja. Gue kan udah janji gak bakal godain sembarangan sama cewek. Apalagi si Wardah yang masih anak sekolah tuh. Bang Faang. Tuh Wardah tuh. Bang Faang. Wardah, ini maksudnya apaan? Pak RT sama Bu RT, Bang Faang. Tadi siang, Pak RT sama Bu RT tuh nerima banyak orang banget, Bang, buat ngedaftar jadi pegawai kantornya Bang Faang. Yang bener, Wardah. Ya bener lah Bang Faang, kalau Wardah bohong, ngapain Wardah nungguin Bang Faang sampai malam kayak gini? Soalnya nih, Wardah curiga sama mereka, Bang. Dari mana Pak RT sama Bu RT tuh tahu ya kalau Bang Faang udah punya kantor? Lah yang kayak gitu ditanyain, Ang. Orang di kampung ini juga udah pada tahu kalau lu punya kantor baru. Ih, tempat di pasar juga udah pada tahu semua. Jangan-jangan dari ujung Jakarta sampai ujung Teluk Pucung udah pada tahu kalau lu punya kantor baru. Ya kagak mungkin lah. Kagak mungkin dari Hong Kong. Lu kagak inget apa? Kagak nyadar apa? Lu tuh kalau kemana-mana mulut lu kagak bisa dijaga. Omongan lu tuh kagak bisa direm. Apa aja lu omongin, apa aja lu sebutin. Ya kagak heran kalau orang pada tahu kalau lu punya apa. Katanya, Pak RT itu diamanahin sama Bang Faang buat nyari pegawai baru, Bang. Dia bilang begitu. Bu RT yang bilang sama Wardah kayak gitu. Emangnya bener kayak gitu? Ya kagak lah Wardah, nggak mungkin juga Bang Faang nyuruh orang lain buat terima pegawai. Lagian Pak RT sama Bu RT tuh tahu dari mana sih Bang Faang lagi butuh pegawai? Gampang aja. Lu punya perusahaan baru. Logikanya kalau kantor baru, perusahaan baru, pasti dong butuh pegawai baru. Hah? Di situ Pak RT sama Bu RT nangkep tuh peluang. Dimainin deh tuh peluang, he. Dan malahan nih Bang, yang ngedaftar tuh kudu bayar, Bang. Kudu bayar biaya administrasi sama transportasinya. Yang bener? 200 ribu, Bang. Astagfirullahaladzim, bener kata lu Boy. Pak RT sama Bu RT tuh emang manfaatin peluang nih kayaknya. Peluang buat nyari duit. Nggak bisa didiemin begini, Boy. Gua harus nyamperin Pak RT sama Bu RT. Nggak boleh dia ngelakuin kayak gini. Sabar, sabar, sabar. Harus sabar, nggak bisa sabar ini mah. Bisa kali ditahan dikit, nggak pakai emosi ya deh. Kagak pakai panasan segala. Nasihat mulu, maaf ya. Bang Boy, gimana tuh ntar kalau Bang Faang ribut sama Pak RT? Ini si Jumadi KTP-nya mati nih orang nih, belum diperpanjang. Pak RT, Pak RT. Siapa sih tuh? Tahu. Tahu sih, siapa Pi ya? Keganggu aja. Kagak tahu apa orang lagi ngitung duit kayak begini nih. Oh. Mana sih ini orangnya? Pak Rete. Kagak usah pakai marah-marah. Lu tuh sekarang bukan PKL lagi, bukan orang jalanan. Lu direktur perusahaan, direktur utama, hebat. Lu kudu belajar berwibawa, jaga wibawa lu. Gua kan belajar segalanya, Poy. Belajar berwibawa, belajar bisnis, belajar bijaksana, sabar, ya kan? Nah, sekarang lu ketok gitu, ketok lagi. Jangan lupa ucapin assalamualaikum. Yang tenang, yang cool. Assalamualaikum. Pak RT. Jangan lupa sebut nama lu. Pak Ang. Assalamualaikum, Pak. Oh. Pak RT. Ayah Pak Ang. Ayah ada perlu nih. Suaranya bener nih, suara si Pak Ang nih. Iya, Pi. Bener banget. Kayaknya emang suara dia tuh. Iya deh. Kalau gitu kebenaran nih, sekalian gue mau ngelaporin ini ya, yang ngelamar kerjaan udah banyak nih, udah numpuk. Iya. Pi, sebentar, Pi. Tapi uang kita umpetin dulu, Pi, ya. Karena si Pak Ang kagak boleh tahu kalau kita udah nerima uang banyak kayak begini. Ide lo bagus tuh. Cepetan. Lo taruh di bawah kasur, jangan di bawah bantal, ya. Cepetan. Iya. Pak RT, Bu RT. Hei. Lagian kan yang jawab. Jangan pakai ngotot. Nih, ntar kalau orangnya pada keluar, lu jangan ribut, pesan gue ya, tetap tenang ya. Gue sebenarnya pengen marah ini, Poy. Orang nggak keluar, nyaut juga kagak. Pak. Waalaikumsalam, Pak Ang saudaraku. Walah, pucuk dicinta, nasi ulam datang. Nih Ang, lihat nih. Yang daftar udah banyak, Ang. Daftar apaan? Ya daftar nama-nama pelamar yang mau kerja di kantor lo, Ang. Ya nih ya. Jangan pakai melotot gitu. Tenang, tetap tenang. Oh, jadi Pak RT sama Bu RT udah nerima lowongan kerja buat perusahaan Aye. Iya, Ang. Betul banget dah. Baik kan kita berdua ya, karena udah ngebantuin keperluan elo, ya. Dia bantuin bilangin. Tenang. Kita denger, Ang. Kalau lu sekarang udah buka perusahaan baru kan? Iya. Ini ya. Denger dari mana? Iya, masa gua kagak denger sih, Ang. Semua orang di sini tuh pada ngomongin entu, Ang. Kalau lu udah punya kantor baru, ya kan? Wah, lu udah berubah banget sekarang nasib lu ya. Sukses sekarang lu. Ang. Iya nih ya. Kantor lu kan butuh pegawai kan, Ang? Tanya sama dia ada dapat info dari mana? Sekarang Pak RT sama Bu RT tahu dari mana kalau kantornya buka lowongan? Wah, Ang. Biasanya kalau kantor baru kan butuh pegawai, Ang. Bener kan tebakan gue ya? Di internet aja ada pengumumannya, ya Mi ya. Betul, Ang. Betul banget itu. Nah, orang-orang di mana pada ngomong kayak begitu, Ang. Nah, terus kita buru-buru udah ke warnet. Pengen tahu bener apa kagak nih buat ngebuktiin. Tuh. Ternyata betul, Ang. Di situ ditulis bahwa PT Rumah Puun Real Estate emang butuh lowongan kerja. Nah, terus direktur utamanya entu Faang. Apa gitu ya nama panjang lu deh, Ang. Gue kagak inget atau gue lupa. Cepet banget sih itu websitenya si Sobri nyebarnya. Namanya juga internet, apa aja bisa kita cari. Lu ketik sekarang, lu baca juga sekarang. Semua orang juga bahkan bisa baca internet. Emang Pak RT sama Bu RT ngerti internet? Ya elah, Ang, jangan sembarangan, Ang. Biar gini-gini juga kita kan ngerti perkembangan zaman. Ya, Bi, ya? Iya. Ini sih kebetulan nih, Ang, ya. Warga di sini kan banyak yang masih pada nganggur nih. Saya sebagai pejabat eselon 1, ketua RT di sini wajib buat menolong warganya, ya. Nyariin pekerjaan, ya. Juga ngebantu lo nyariin pegawai baru, ya kan, Ang? Ya. Bisa banget. Ya, iya. Ya namanya gue sebagai RT, ya kan. Harus menolong warganya sendiri dong. Ngapain yang lain ya, nih ya? Udah, jangan banyak alasan. Sekarang duitnya mana? Duit apaan, Ang? Katanya yang ngelamar kerjaan kemari dimintain duit. Ya elah, Iya, bener kali itu sih. Cuman nggak banyak, Ang. Sedikit cuman ya hitung-hitung buat administrasi sama transportasi, Ang. Nggak banyaknya berapa? Iya, nggak banyak sih, cuman 200.000. Itu mah banyak. Coba 200.000 kali 200 orang, kali 100 orang aja berapa? Ya elah, Ang, kagak nyampe 100 kali ngedaftar tuh, Ang. Iya, seukuran map ini aja nih, Ang. Paling udah berapa puluh las. Pak Rete, Bu Rete, Aye memang nih, perusahaan Aye memang lagi buka lowongan kerja. Tapi nggak pakai duit alias gratis. Lagian, lowongan kerjanya juga dibukanya lewat sosmed. Ang. Siapa tuh si Somat, Ang? Hah? Kalau nggak kenal sama orang tuh, jangan Ang. Dia tuh nggak terdaftar di sini. Ya, nggak, bukan warga sini. Orang mana dia tuh si Somat? Hah? Pak Rete, sosmed, sosial media. Tahu kagak? Ya kelamaan, udah cepet-cepet selesai soal ini. Ya udah, sekarang gini aja deh. Sekarang balikin tuh duit yang udah daftar, balikin ke mereka. Sekalian map-mapnya. Ya elah, Ang, masa dikembaliin sih, Ang? Iya. Soalnya yang dilakuin sama Pak RT sama Bu RT itu liar alias ilegal. Aye nggak pernah nyuruh Pak RT sama Bu RT buat buka lowongan kerja, ya kan? Yang dilakuin sama Bu RT sama Pak RT ini namanya lowongan kerja bodong. Alias sama juga dengan investasi bodong yang banyak ngerugiin orang-orang banyak. Itu bisa kena hukuman. Nah, sekarang kalau Aye laporan ke polisi nih, Pak RT sama Bu RT bisa langsung ditangkap. Udah balikin apa kagak? Kalau nggak mau dibalikin, beneran nih, Aye mau lapor polisi langsung. Bisa langsung ditangkap Pak RT. Jangan, Ang, jangan dilaporin, Ang, ya. Jangan dilaporin, Ang, ya. Jangan, Ang, ya. Pokoknya secepatnya deh, uang ini bakal kita balikin ke yang udah daftar secepatnya malam ini juga. Ya, maaf-maafnya sekalian kita balikin. Bener ya. Malam ini harus segera dikembaliin tuh duit sama maaf-maafnya ya. Bener ya, janji ya. Tapi jangan dilaporin ya. Ya udah, beneran tapi janjinya. Ya udah kita lihat aja ya. Ini pada bener mau balikin duit tapi kaget. Iya bener-bener. Udah, balikin. Iya. Ayo deh. Nomor polisi. Iya. Assalamualaikum. Jangan dilaporin, Ang, ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nomor polisinya udah ada nih. Jangan dilaporin, Ang. Ada udah. Warna ketinggalan nih. Lemes gue, Pi. Kayak dapet duit gue, Pi. Baru bener megang duit tadi banyak banget. Ya habis mau pergi mana? Daripada kita belangsak, mau lo Ji dihukum. Hah? Thank you.